abali batutegererete andonse asimule tigamba kwane nane mbakire mbia muna so tutegerera Radio Vuna ne radio itengia ya gusi ekobeka matere ito yenchili kamuranje timosukia bwatera bwo timo Rusia timo kuna Radio Vuna 102.0 FM tine wogo sabe kure yokora uteya sikinyanganyiro kirya ya no tonse kero mo teya sikinyanganyira singinjo na mwali bakegera atakwa no motigereri sijaona kama usosabire niko ndani uko ndani bas bono igogotoma iga record ya nere 9224 okanda SMS olike SMS o type number 9224 oyeto chia ase 24140 tolete ngora na eta utumenyokia 9224 na karati kana ilika 9224 ine record yane okay oyeto chia SMS number area ya 224 140 abanchi bamatere y'igitabu tabatari Fred Nyabuto nero ko ni bitabu binkorarora Fred Nyabuto asikwa bita amatere ande twagere chukura onsi pichi kuro jiri bwa devesiri bwa tesimime only 6 bob by the way ene chile moyo ko nikiana enchiringo sukere bosio kwa hivyo tunapopiga kura si kwamba tunatupa pesa yetu tukura ndi nchire tibati kwa rati motele nalgo batebiga enchire tukurandia yesongo chale timo kwa moyo mugendera otegara matera ye himno osaye getabu alitogotera se kanisa gautoro sinkoro nonya kero mwaka ko gejiri ayo mungenda tera ko chimwindo ye ngasase asibitu no masase alenya yaga ano mondara atiro maitera kinia bwate chuki ndani yake ukiimba imba ukiwa na raha bueno otera no mogo ko totera na chuki lakini enda matera kero waterire nonya olengera tugukorama na bakuratiga usukwalengera tukwana lingana libe kora soro memeru aurora saliense igo gotiga watera matera ya maya ye buku